Wjeżdżamy do Głuchołazów, miejscowości, z której będziemy zwiedzać ziemię opolską. Miasto położone jest w południowo-zachodniej Polsce, 3 km od granicy z Czechami. Nazwa Głuchołazy pochodzi prawdopodobnie od czeskiego określenia chluche lazne, czyli puste uzdrowisko. Warowne miasto Głuchołazy zostało założone w XII wieku przez biskupa wrocławskiego Wawrzyńca. W rejonie Głuchołazów znaleziono wówczas złoża złota. Miasto lokowano na prawie flamandzkim w 1225 roku. Zatrzymujemy się w dwugwiazdkowym hotelu Sudety położonym w części uzdrowiskowej miasta. Po krótkim odpoczynku, po wielogodzinnej podróży wyruszamy autokarem na piesze zwiedzanie Głuchołazów. Udajemy się do historycznego centrum miasta, gdzie zachowały się najstarsze zabytki. Aleja Jana Pawła II jest główną ulicą uzdrowiskowej części Głuchołazów. Ładnie odnowiony budynek to ośrodek pomocy społecznej. Wjeżdżamy na ulicę Bohaterów Warszawy. Skwer Kawalerów Orderu Uśmiechu, dalej zabytkowy budynek Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Chrobrego. Mijamy dawny kościół ewangelicki, obecnie rzymskokatolicki pod wezwaniem świętego Franciszka z Asyżu. Przez chwilę pokazała się wieża Bramy Górnej. Budynek plebanii i zabytkowy kościół świętego Wawrzyńca. Kościół pokażę w oddzielnym filmie. Dojeżdżamy do miejsca, z którego zaczynamy piesze zwiedzanie centrum Głuchołazów. Przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej zachował się największy fragment dawnych murów obronnych miasta. W średniowieczu ich wysokość wynosiła 5 metrów, a szerokość 2 metry. Obwarowania murowane pojawiły się dopiero w połowie XIV wieku. Wcześniej był to wał ziemny, palisada i fosa. Po środku dziedzińca dawnego wójtostwa znajdowała się studnia. To jej współczesna wersja. Biskup Wawrzyniec zlecił zagospodarowanie terenów Doliny Białej Głuchołaskiej panu Witigo Fullenschlieselowi, który sprowadził tu osadników z Frankonii i Turyngii. W zamian za to został dziedzicznym wójtem. Był właścicielem wielu sklepów, jatek czy młynów. Miał część dochodów z podatków. Wójtostwo należało do tej rodziny do roku 1319. Ostatecznie wójtostwo zostało przekazane jezuitom w 1622 roku przez biskupa wrocławskiego Karola Habsburga. Jezuici założyli w nim szkołę. Obecne budynki pochodzą z czasów znacznie późniejszych. Dziedziniec odbudowano w latach 2014-2015. Przywrócono blokowaną nawierzchnię i odtworzono studnię, odsłonięto przyziemia murów. Głuchołazki zespół jest jednym z 2 zachowanych obecnie budynków wójtostw na Śląsku. Wychodzimy na rynek. Rynek w Głuchołazach posiada XIII-wieczny układ urbanistyczny. Należy do największych na Śląsku. Zbudowano go na planie prostokąta o wymiarach 120 na 80 metrów na osi północ-południe.
Na rynku rośnie lipa szerokolistna, zwana lipą pokoju. Została posadzona w 1648 roku na zakończenie wojny 30-letniej. W 1992 roku lipa runęła, ale udało się zabezpieczyć główny pień i kilka konarów. Ta lipa jest dziś najbardziej znanym pomnikiem przyrody w gminie. Po przeciwnej stronie rynku posadzono w 1996 roku nową lipę drobnolistną. Na rynku stoi pręgierz zwieńczony herbem Głuchołazów. Ustawiono go w ubiegłym roku na 800-lecie miasta. Jego autorem jest profesor Andrzej Legindziewicz, znany historyk architektury z Politechniki Wrocławskiej. Z okazji 800-lecia ustawiono również mosiężną makietę Głuchołazów z XVII wieku. Czerwona lama upamiętnia z kolei XVI Festiwal Opolskie Lamy. Na skrzyżowaniach alejek ułożono z kostek granitowych herby Głuchołazów, kozła z długą szyją. Nawiązuje on do niemieckiej nazwy miasta Kozia Szyja. Taki herb znajduje się na budynku Urzędu Miasta. Zabytkowe kamienice, pięknie odnowione, zostały zbudowane w większości po pożarach w 1834 roku i przebudowane w wieku XIX oraz na początku XX wieku. Kamienica pod numerem 29 posiada wykurz oraz mansardę na stromym dachu. Kamienice są zazwyczaj dwu- i trzypiętrowe, choć ta narożna ma tylko jedno piętro. Wąska kamieniczka pod numerem 34 z 5 mansardami przypomina o średniowiecznej zabudowie. Seledynowa kamienica pod numerem 4 posiada wieżyczkę z zegarem i tarczą herbową z kozią głową. Najbardziej wąska kamienica zwieńczona jest attyką. Po zwiedzeniu rynku wracamy do autokaru i jedziemy do parku zdrojowego na krótki spacer. Na ulicy Parkowej mijamy zakład opiekuńczo-leczniczy. Stąd ruszymy spacerem po parku zdrojowym.